Sungguh saya tersinggung. Berat disamakan pengusaha Wakanda. Saya kan nggak pernah hutang, saya nggak pernah bohong, ngeprank dan obral janji. Mampus. Wakanda. Wakanda. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menghancurkan sehancur-hancurnya para pelaku pembantaian enam syuhada pengawal kami dan yang memerintahkannya, serta para aktor intelektualnya juga yang merestuinya, dan semua yang terlibat dalam pembantaian sadis dan brutal tersebut secara langsung maupun tidak langsung. Allahumma dammirhum tadmira waqtulhum badada wala tughadir minhum ahada ya qawi ya matin ya muntaqim, amin ya rabbal alamin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim, guys, sekarang ada babe rolen. Babe roti molen. Roti ini dibuat yang pasti rasanya enak ya, ada tiga rasa. Nih, ada pisang keju, ada tape keju, ada pisang coklat. Ini dibuat tanpa bahan pengawet dan melayani pesanan-pesanan kalian yang seputaran Jabodetabek, bisa buat nemenin ngopi, buat acara-acara boleh. Dan ini karena gue paling suka pisang keju, nih gue dulu yang nyoba nih. Nih dia tuh kayak crunchy-crunchy gitu depannya tuh. No. Oh, tahu. Krenyes di depan nih, terus di dalamnya empuk. Ya Allah. Udah nggak usah lama-lama, lu kalau kepingin langsung pesen aja, itu ada nomor WA-nya, nanti gua kalau cantumin, ada juga IG-nya, langsung pesen, langsung pesen. Murah segini. Cuman nanti dia tanya itu 35.000 kalau nggak salah, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back, selamat datang lagi di channel Babe Aldo bersama gue Babe Aldo, YouTuber rakyat biasa yang tetap santuy, tetap sehat, dan jangan lupa ngopi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi nabi wa alihi. Salam revolusi akhlak, semangat revolusi akhlak. Semoga akhlak kita jadi lebih baik hari ini dibanding kemarin. Panjang umur, perjuangan, merdeka, Allahu Akbar. Salam sejahtera bagi seluruh rakyat Indonesia dimanapun kalian berada. Semoga kalian semuanya dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang suatu apapun. Dan mudah-mudahan kalau ada yang sakit dari kalian itu menjadi sakit penghapus dosa, penambah pahala. Sakit yang insya Allah segera disehatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam sehat yang manfaat. Amin ya rabbal alamin. Oke guys, konten kita kali ini tentang Fir'aun. Fir'aun ya, ini gue kemarin rada gimana gitu badan gue dan keadaan gue, jadi rada jarang konten. Jadi gue ada postingan gue di Twitter itu tentang Fir'aun, ada meme keren tuh gue dikirimin, nemu di WA group. Gue kasih judul Fir'aun nggak ngutang guys, guys. Kita lihat ya apa komentar Twitter, netizen Twitter, kita ngakak bareng deh tuh ya. Fir'aun nggak ngutang guys, nih lihat. Nah, kita udah di Twitter nih, ya kan? Tuh, nggak ngutang guys, sama ngakak gue. Iya, semenjak Cak Nun ngomongin tentang Fir'aun, itu Fir'aun jadi terkenal lagi ya. Memang sih Allah Subhanahu Wa Taala awetkan Fir'aun ini untuk jadi pelajaran. Untuk jadi pelajaran, ya, beneran. Untuk jadi pelajaran. Nah, gara-gara Cak Nun itu, dengan sebab Cak Nun ngomongin soal Fir'aun, banyak tuh meme-meme. Nah, ini tulisan ini lu baca deh. Asal Anda tahu saja, ini semua kami bangun cash. Enak, enak saja kalian sama-sama kan. Tertanda Fir'aun. Ya, jadi ini di sini nggak ada sebut nama, nggak ada apa, cuman Fir'aun aja, Fir'aun. Fir'aun nggak ngutang. Ya, nanti di sini dibilang penggemar Fir'aun. Enggak. Fir'aun aja nggak kami gemari, apalagi yang lebih jelek dari Fir'aun gitu. Ya, cuman kan disama-samakan gitu. Enggak, nggak sama. Nggak sama. Nggak sama. Sama Fir'aun nggak sama. Fir'aun salah satunya ini, nggak ngutang guys. Nggak ngutang Fir'aun. Cash. Iya. Dan di zaman Fir'aun nggak perlu ada ijazah ya. Nih, ada lagi nih. Ini nih. Ini nih. Saya Fir'aun. Saat ini saya sangat marah dan malu karena disamakan dengan Mukidi. Kalian tahu sendiri, saya nggak pernah hutang, nggak pernah ngibul, apalagi bikin ijazah palsu. Nah, tuh. Mukidi, siapa itu Mukidi? Mukidi siapa, guys? Ya, gua ngakak lihat balasannya. Sana lu minggat negara, ini negaraku, kalau lu makan hidup di negara gue tapi ikut menambah hasil utang, bener kan lu? Munafik kalau nggak ikut menikmati utang. Astagfirullahaladzim, dibilang munafik. Ngusir lagi. Aduh, coba lihat. Lihat akunnya, lihat. Lihat. Ya Allah, ya politik-politik yang begini. Ya, oh, ya lu udah tahu lah ya. Sorry bro, lu kalau mau ngusir gue, usir langsung deh ya. Ya sampein ke Pak Jokowi, ke siapa, usir langsung deh. Usir langsung gitu, jangan cuma lewat komentar begitu. Rasis. Nah itu TKJ nya nggak lu usir. Oh, iya. Ngadepin yang begitu. Narasinya ya begitu. Narasinya udah nggak kehabisan literasi, pembahasan, menikmati hasil utang. Yang ngutang siapa? Kenapa gue jadi ikut menikmati hasil utang? Gue menikmati iman gue, alhamdulillah. Fir'aun bangsa lain dijadikan budak pekerja di sini dibayar 7 kali lipat. Gimana nggak bayar hutang? Oh iya. Kalau Fir'aun bangsa lain yang dijadiin budak ya. Kalau di sini Konawe ya GNI itu ya gimana tuh, kesian ya. Fir'aun sial, ada yang miripin muka gue sama status gue. Bisa aja lu be. Kan gue dikirimin, kan gue nggak nyebut nama, nggak nyebut apa. Fir'aun nggak ngutang, cuma bilang itu gue. Dan nggak pakai ijazah palsu, kan? Di zaman Fir'aun belum ada sekolah emang, nggak pakai ijazah. Majeleb. Masih kalah juga doi, di atas langit ada langit. Nah itu yang nanti gini kita dibilang penggambar Fir'aun, kagak. Fir'aun aja terlaknat, apalagi yang dibawa Fir'aun kan gitu. Fir'aun itu jadi standar pemimpin zalim gitu. Ada yang lebih zalim, ada yang insya Allah selamat. Mudah-mudahan pemimpin kita selamat gitu. Jangan sampai pemimpin kita, ya Allah, azlam min zalim gitu, azlam min Fir'aun. Jangan sampai pemimpin kita itu lebih zalim dari Fir'aun gitu. Doain aja, ya kan. Fir'aun nggak pernah jadi petugas partai, kan raja sayang, bukan demokrasi. Ini ya hasil demokrasi kalian nih. Iya. Fir'aun jadi terkenal ya, duh, memang terkenal dia dari dulu. Allah awetkan 30 juz Al-Quran itu ada ceritanya Fir'aun. Itu sebagai pelajaran gitu. Jadi standarisasi pemimpin zalim gitu kayak. Ya kalau bahasa gue tuh Fir'aun itu jadi standarisasi pemimpin zalim. Fir'aun itu zalim, apalagi kalau ada yang lebih parah dari Fir'aun. Waduh, lebih zalim dari Fir'aun dong. Gue pernah bilang tuh. Zaman sekarang kalau Fir'aun hidup bisa nangis Fir'aun, ada yang lebih zalim dari gue gitu. Aduh. Ngakak. Fir'aun bukan raja hutang. Iya. Fir'aun bukan raja hutang. Bisa bae beh jawara. Iya ibarat mau numpang alias ngontrak kudu bayar. Nggak mau bayar silakan hengkang, udah ngontrak nggak bayar. Usil nyolong pula, udah malak masa lagi miris. Nah ya itu Bayu. Mau gimana? Hah, ya Allah. Fir'aun. Kan nggak enak sama Fir'aun jadinya enak aja. Bukan nggak enak sama Fir'aun gue. Ya, artinya Fir'aun itu sudah terlaknat dalam Al-Quran. 30 juz, kita ya orang Islam, 30 juz Al-Quran itu ada Fir'aun. 30 juz, di setiap juz ada aja cerita Fir'aun. Itu jadi standarisasi pemimpin zalim gitu. Parah lu be. Parah apa sih, kan gue nggak nyebut nama. Gue kan kagak nyebut nama, kagak ngapa-ngapain. Kenapa pada baper sih? Aduh, jadi penasaran profesi debt collector udah ada belum? Nah itu juga masuk, bagus itu dipikirin itu profesi debt collector. Ya Allah, debt collector dong. Iya. Nggak pakai ngutang apaan yang ngutang ya? Makanya jangan hutang, malu dong sama Fir'aun. Iya, malu sama Fir'aun. Sallallahu ala Muhammad ini. Wika. Waduh, ini Fir'aun kiri. Wah, siapa? Enggak. Enggak ah, itu Pak Jokowi bukan Fir'aun ah. Itu Pak Jokowi bukan Fir'aun. Iya. WK WK WK, komennya lucu-lucu. Makanya lucu, makanya gua angkat nih. Nggak ngutang lo, nggak betah di mari su. Kuk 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 kuk. Masa nggak ngutang nggak betah? Aduh, ya Allah. Buat Bu Hehe Deheng itu yang akun kagak jelas ini. Aduh, ya Allah. Negara ini jadi lu mau bangga sama ngutang gitu. Oh iya dah, iya gua iyain. Iya. Kesian yang begini mah. Ya su katanya, su itu mungkin asu, ya udah gua asu, guk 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 guk. Nah, lu komentar di tempat asu, lu lebih anjing dari anjing berarti, anjing ya. Fir'aun aja nggak mau disamain sama dia, bisa turun harga diri Fir'aun. Iyalah, gimana? Turun harga diri Fir'aun dong. Ngakak. Buah merampok dan dari negara lain, tenaga kerja dari para budak yang nggak dibayar dan dibunuh kalau nggak kerja, rakyat dipaksa bayar upeti. Masa? Begitu ya? Tapi nggak ngutang. Diketawain polisi India lu. Fir'aun sedang menyiapkan gugatan karena nggak terima disamakan dengan seseorang. Anjir, Fir'aun menyiapkan gugatan. Bisa Fir'aun. Ya dah, ya dah. Asik-asik ini komentar-komentar. Nanti ada lagi nih, gua ngebahas apa aja sekarang diarahin ke masalah Fahim. Iya, nanti Fahim dibahas satu-satu gitu. Kalian minta gua bahas semua gitu. Banyak yang baper sama gue nih. Buat yang baper sama gue, hujat deh, hujat. Saya suka kalian, gue mau ngebahas yang gue mau bahas. Lu mau hujat-hujat. Sekuat jempol lu menghujat dah. Bodoh amatan, gue mau ngebahas yang gue bahas. Yang gue rasa manfaat. Kalau nggak gue rasa manfaat, ngapain gue bahas? Kalau lu ngerasa nggak manfaat sama gue, ngapain komentar, ya kan? Makanya jangan goblok. Diketawain dong. Hahaha. Ngutang kagak, perbudakan iya. Emang sekarang nggak perbudakan? Udah perbudakan, ngutang pula. Nah kan serem ya. Jadi kalau ngutang itu apanya Faro tuh gue? Nggak tahu gue apanya Faro ya. Faro itu kan nama lain Fir'aun ya. Salah satu rombongan Fir'aun yang patut diacungi jempol. Iya. Ada yang ngutang sombong, lebih parah. Sudah ngutang sombong. Yang nggak ngutang sombong aja nggak boleh, ini ngutang sombong pula. Dijilat pula. Aduh. Saking bencinya ke Jokowi, dah jadi pemuja dan pemuji Fir'aun, manusia paling dikutuk Al-Quran, seram. Nah, yang benci Pak Jokowi siapa? Gua nggak nyebut nama Pak Jokowi, yang nyamain siapa juga. Nah, dan bukan pemuja-pemuji Fir'aun. Fir'aun itu standarisasi zalim. Nih gua kasih penjelasan. Standarisasi zalim itu Fir'aun. Fir'aun itu sudah cukup zalim, itu zalim banget 30 juz Al-Quran. Ternyata ada yang lebih zalim dari Fir'aun. Nah begitu, bukan pemuja-pemuji. Otak lu kagak nyampe membahas ini. Lu saking cintanya sama seseorang sehingga kezaliman mereka lu nggak mau disamain gitu. Aduh. Saking cintanya sampai begitu. Ya maaf, gua bukan penjilat. Nih gua jawab ya. Saking penjilatnya sampai yang lebih parah nggak mau diakui. Hah? Gue jawab. Kalau lu bilang gue benci sama Pak Jokowi salah, tapi nggak apa-apa gue jawab deh tuh. Ya, lu saking penjilatnya sampai yang lebih parah umpamanya itu lu bilang begini apa nggak lebih dari Fir'aun. Nyata lebih kalau umpamanya Fir'aun nggak ngutang kok. Andai kata lu samain sama yang ngutang ya marahlah Fir'aun. Diketawain. Zaman ini belum ada elit global. Hahaha. Alhamdulillah spingnya nggak dimirip-miripin si Kang Utang, bisa kena pasal stupa ntar. Iya, siapa yang stupa dimirip-miripin itu ya? Enggak perlu lah. Nggak perlu. Fir'aun itu 3.500 tahun kurang lebih tuh spingnya masih ada. Diketawain. Oh, banyak yang ketawa loh, hiburan alhamdulillah. Nggak level ternyata. Iya, kagak level sama Fir'aun. Nggak level. Nggak level bro sama gue, kata Fir'aun kali gitu ya. Aduh. Iki lo bos, hutang ke Cina, pekerja dari Cina, teknologi dari Cina, slogannya NKRI harga mati. Makanya tolol yang begitu. Ya, yang begitu mah tolol. Hutang ke Cina, pekerja dari Cina, teknologi dari Cina, slogannya NKRI harga mati, tolol. Boleh nggak hutang mau cara Fir'aun yang nggak bayar putih, bayar pojang, boleh, boleh. Yang penting mau, mau, mau. Asal tegas gitu aja. Mau, mau. Nih kasusnya masih hutang, nah kasusnya Habib Rizieq lagi. Itu sungguh saya tersinggung. Berat disamakan pengusaha Wakanda. Saya kan nggak pernah hutang, saya nggak pernah bohong, ngeprank dan ngobrol janji. Mampus. Wakanda, Wakanda. Mana orang bego bisa bacot doang. Ya, gue bacot, alhamdulillah gue bacot ditonton orang. Ini bacot gue ngebacot. Daripada cuma ngetik, kita lihat-lihat Pak Yosep nih. Iya. Waduh. Tumbal ibu hamil dan bayi demi tolak balak. Wah. Urip ora kudu Arab. Wah, rasis. Ya udahlah yang begini-begini nih. Iya, ya Ndoro Sultan monggo dipun bubarkan mawon nuwun. Ya, waduh. Waduh, orang-orang gurun rasis ini. Iya, nggak apa-apa sih rasis. Iyalah, usir dah. Orang gurun coba usir dah. Usir-usir gitu. Kita lihat yang di like. Waduh. Waduh. Lalu menampar pacarnya. Ah, ini apa? Cerita hantu anjir. Nah, enak ngetawain. Tapi memang ada yang baper-baper juga ya. Jadi ya begitu guys, ini jadi konten gua buat yang begini buat ketawa-ketawa aja ya, nggak usah baper ya kan. Intinya begini dibilang pemuja Fir'aun, bukan. Fir'aun itu sekali lagi gua pertegas, Fir'aun itu standarisasi pemimpin dolim bagi umat Islam gitu. 30 juz Al-Quran ada nyeritain soal Fir'aun. Nah yang lucunya, gue cuman bilang Fir'aun nggak ngutang, tuh banyak yang baper. Ya, baru dibilang Fir'aun nggak ngutang, begitu aja baper. Udah ya, selamat baper. Dan buat orang-orang yang nanti habis gini komentarnya di bawah, komentar-komentar, lu mau nyuruh gue bahas ini, bahas itu, bahas ini, suka-suka gue mau bahas. Ini channel YouTube gue hidup di negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasar hukum. Kalau gue melanggar hukum, ya laporin. Kalau gue nggak melanggar hukum, ini negara bebas bro. Dan buat yang rasis-rasis, yang katanya Yaman lah, serah lu. Kalau mengusir depan muka gue, jadi GG. Keren. Ya, begitu aja ya. Gue Babe Aldo, YouTuber rakyat biasa dan selalu bersama rakyat biasa. Mohon pamit. Wabillahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat baper sama gue ya. Bacot gue emang pedes. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menghancurkan sehancur-hancurnya para pelaku pembantaian 6 syuhada pengawal kami dan yang memerintahkannya, serta para aktor intelektualnya juga yang merestuinya, dan semua yang terlibat dalam pembantaian sadis dan brutal tersebut secara langsung maupun tidak langsung. Allahumma dammirhum tadmira waqtulhum balada wala tughadir minhum ahada ya qawi ya matin ya muntaqim, amin ya rabbal.